mwana wanga. Baswera. Ndaswera kaini. Baswera. Ndiye mukundusa zonena kuti basi mwaituluka UDF. Iyo kutuluka UDF bwana. Mwaituluka UDF ndiye chibwana. Iwe ndiye unali mweni wake weni wa UDF osata akungunguza maguluwa. Ya mwana kwa Japani ya apanga zokhumudwisa. Okay, chabwino. Mtanyo apa Limpopo FM Malawi muliko bwanji chisankho tuchafika pa Japoni na kuti anthu tukuta momo tilizituluka nkwapa tukuta lamba kutuluka malo osayenera. Tukuta Malawi tukuta limata kumatuluka kumaona munthu kuti mutu tukuta likutuluka nkwapa kumanunka kumaziwa zonoti tukuta tuli kutuluka. Pano akulu andali kuti mwavule trouser mupeza miyendo yose ili mazi kwafusa mmadwala blood pressure ali iya bwanji ali ndikukayika zoti tiwina. Ndikulandireni chigawo cha kumadzulo kuno pa Limpopo FM mulindire Governor Tajira ndabwera tinkalizi ngapo MCP ili kalikiliki kufuna kubera zisankho koma anthu angoti akangotere aitulukira ilowere uku aitulukira ndesi ndikudziwa zonena kuti chisankhochi chiberedwa bwino. Anthu agwidwa kuti watituma ndili chali chimwendo banda. Limpopo with Governor Tajira. Amalawi driver winner amene wanyamula katundu tu wa boma. Driver wanyamula katundu wa boma amene amtuma Malawi Electoral Commission wanyamula maballot paper ndikuanyamula ndikupita ku Blantyre ndikuchoka ku Blantyre kupita ku Zomba kuchoka ku Zomba ndikumapita ku Chikwawa. Mungakhulupirire mafuta amene anampasa mugalimoto yake galimoto yaikulu anampasa mafuta okwana 11 liters 11 liters chigalimoto chachikulu kwafusa mabwana Malawi Electoral Commission akuti aitango nyamukani zikakuchitikirani panjira zizoneka kuti zikhala bwanji. Amalawi ndifuna ndimuyamike driver ameneyi panopa driver ameneyi ndili ndi kuchikhulupiriro ali kuchikwawa sopano. Driver ameneyi poona kunena kuti moyo wake usakhale pachiopsezo chinamkomera ndikutenga ndrama ya mthumba mwake ndikugula mafuta kuonjezera mgalimoto cholinga galimoto isaipange breakdown panjira chifukwa sakudziwa kuti kodi ikandipangikira breakdown anthu amene abwere panjira pano kuzandipanga ine chipongwe kapena kuzapanga zimene akufuna kupanga zikhale zotani. Zangovuta kunena kuti anthu ambiri ali pa mavuto achuma mdziko la Malawi
komano tonse tikanakhala anzeru ngati driver uyuyuyu ine ndikanakondwa kwambiri. Driver waenda bwinobwino wakafika kumalo opandaso kudodoma ndipo ali wokondwa koma anapasidwa 11 liters. 11 liters munthu achoke ku Blantyre akafike kuzomba, ndachoke kuzomba ndi 11 liters akafike ku Chikwawa Amalawi. Ndizona zimene zozo. Uthenga wanga ndimafuna kuti upite kwa Malawi Electoral Commission kunena kuti mukwagwiritsa ntchito anthu osawalipira maalawansi osapasa kena kalikonse. Kodi anthu amukwatenga ngati ndi ana anu? Ndofuna ndikupempheni nonse amene mwaunjikidwa ku Chikwawa pa skulu ina, mwangounjikidwa kumeneko kwa ameka ngokutenga ndikungokusiyani kono. Mulumikizane nafe pa Limpopo FM pa nambala hii 073 257 1972 kapena +27 73 257 1972. Vuto lina lililonse limene mukumane nawo kumene koko akuunjikane a Malawi Electoral Commission, timbireni pa Limpopo FM. Tipanga zonena kuti olongati chokudya mulibe koma ifeyo tikutumizireni ndrama ya chakudya. Chimene tikufuna ifeyo ma ballot papers athuwo amene takonzekera kunena kuti timuchose chakwera akhale safe. Komanso ndinene ena nonse amene muli mmadera osiyana-siyana, tipezeni pa Limpopo FM. Ife takonzeka kupulumutsa dziko lathu. Alipo anthu ayamba kutiimbira mkale mafoni kutiuza mmene zikuchitikira mmadera mosiyana-siyana. Choncho strola kunena kuti anthu akavutike pamene ife tikhoza kupeza access yowapeza anthu ndikupita kukapasa chokudya kumaloko. Ntchito iyi ife ali Limpopo tikugwira 24 hours. Tigwira 24 hours kuthandiza anthu amene akugwira ntchito yonyamula ma ballot papers kuti akafike mmadera mosiyana-siyana. Monitor wina aliyense amene aone chododomesa, nambala yathu +27 73 257 1972. Tili pano kuti tithandizane, sitilola kunena kuti wina abere chisankho. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Pali makapena iwo akuzona ngati ni madolo, pali makapena akuti apanga program kumanena zonena kuti Comrade Ntanywa akuyankhula ati chiyawo. Ine chiyawo sindimayankhulatu, kumva ndi mamva, koma chiyawo sindimayankhula. Atulusa program yawo akuyankhula mu chiyawo akuti Comrade Ntanywa. Anthu mufuna muchoke pamwamba pa dzina la ine chifukwa chani? Tatengani maina azigogo anu, tatengani maina anu mwapange achuke, mukhale ndi luso. Iyi ndi creative, ili ndi luso lochoka kwa Mulungu. Simungabe sizingatheke kuti mobe ndalipo ena achiyawo osati achiyawo amene timachiza nawo anzeru, koma pali achiyawo ena opepera afasati kumayankhula za chiyawo kumanena zonena kuti Comrade Ntanywa watumidwa ndi DPP, watumidwa ndi PP. You don't know me guys. Ine ndi majezanga, ine sindi majezo mpempha munthu. Ndipo mutopa, ndipo simunati. Pangani za UDF.
mupange za UDF, a DPP azipanga za DPP, aoje zake mlandu azipanga za oje zake mlandu. Ine mutisiye ndipange zanga, ine sine wachipani, ine ndine wa Malawi, ine ndikuyimirira Malawi osauka. Ino ngati zanu zili bwino, pangani zanu zimene zili bwino. Komanso nditasiya kumapanga programu ya nkhanga zaona. Siku lililonse mnyumba mwanga ndizidya, ndizimwa, chokudya chimene ndingafune ndizidya, because I'm a blessed person. Nde ena mukubwera pa social media ati kupanga programu yokhanga ndi yankhanga zaona. Makape mumve kumene muliko, ndinu makape. Kumwanza police station usiku 1 o'clock kunabwera gulu la anthu. Kumwanza police station usiku kunabwera gulu la anthu, kunabwera galimoto Prado imene inalioneka maonekedwe yake silver in color yopanda number plate. Kwafusa kuti timasatira galimoto imene yanyamula maballot paper. Nde apolisi akumwanza anati masatira galimoto imene yanyamula maballot paper, mafuna kuti izipita kuti. Atamba kuopsezedwa. Anatituma ndabwana Richard Chimwendo Panda kuti tisatire galimoto imene kuti tuone kuti kodi yaenda bwanji. Magalimoto sakwenda bwino. Olumusana asatire Amalawi pamene tikupita pa 16 pano kukavota. Tikumbukire imfa ya Klaus Chilima, tikumbukire imfa ya malemu former mayi wa Fuko Shanilo Mulozi, tikumbukire Alapken Kapen, tikumbukire pilot amene amaendesa ndege oja, tikumbukire anthu onse amene anali mu ndege aja, kuti tidziwe chona chake chenicheni. Don't make a mistake. Mukakaona chizindikiro cha UDF muziwezo noti ndi MCP. Mukakaona chizindikiro cha PDP muziwezo noti ndi MCP. Mukakaona chizindikiro cha UTM muziwezo nena kuti ndi MCP. Give me a good Chairman wina wa MCP kukasungu wagwidwa ndi ndalama zochuluka pamene amathawisa kupita nazo kuti akatuluke ku border ija ya gender. Atamufusa ali nduna ina ya boma ndi imene yandipasa ndalama kuti ndipite nazo. Ayamba kutawa atu pakale. Akuziwa zonena kuti sakuwina. Angozikakamiza. Malawi stands ready to meet the global goals by consolidating the gains it has made over the last decade. We will finalize our national agriculture policy and align it to the Malabo roadmap and Malawi's existing SADC compact. We will not only achieve food and nutrition security for citizens, but also reduce the rates of stunting to 10% and underweight to 5% by 2024, 6 years before the global goals. Kulimba mtima ine dziko lako kuifela muntu wamba ino antu naini Amalawi Chilima sana ali muntu wamba ndichifukwa anapita ndi gulu pa imfa yake. Ati akumwanza amene wanda athambani
agundika atu kupangira kampeni Chakwera mpaka afika kumauza anthu amene anakwatiwa mmuzi ndi kumauza zonoti munangobwera kuchitengo atu munyamuke muzipita kwanu ati athambani zomvesa isoni mfumu kufika pajapo mapanga kampeni kuipangira MCP kuiwala zonena kuti boma lina libwera ngati mukukomedwa kunena kuti ayi ndikupanga izi chifukwa cha MP mwana wa Chisulo achisulo to anachita kuphedwa atu ndi MCP ngati simukuziwa afumu athambani Achisulo Joyce Chisulo anachita kuphedwa ndi MCP galimoto yawo inamasulidwa mascrews galimoto ikuyenda matayala sanali mmalo mwake galimoto ija ndikupanga ngozi Achisulo ndikuchita ngozi anachita kukamalizidwa ndi poison athambani ndiye mungo yasa kukamwa mwatengeka atu afumu athambani ito pamwezo mwapezeka mwapelewera ufumu wanu wawerengezaye ndipo tauona kuti wata uzachoseba chigawo chakumasuro pa Limpopo FM ndi Comrade Ntanyo wa Malawi ndi nkhani zikulu zimene ndikumaliza nazo programu yanga pa Limpopo programu ya nkhanga zaona Malawi Nick Chakwera wagula sound system imene akuti akukonzekera tsiku limene bambo wake akulumbirisidwa kukhala president sound system imeneyi wakaigula ku mzinda uja wa South Africa pa mtengo wa 500,000 rand 500,000 rand ndi ndalama zochuluka zimenezo Malawi ku shop ina imene ili yotchedwa Sound Select ndipo anthu ogwira ntchito ku Sound Select amafunsa anthu kunena kuti kodi mukumuzi wa Nick Chakwera anthu akuti ndi mwana wa president ku Malawi akuti wagula sound system imene akukonzekera kuti akagwiritse ntchito siku limene akulumbiritsidwa bambo awo mwadzi wa bwanji Nick Chakwera kuti bambo ano akuwina simuwina atu program yobera chisankho siteka ngati mwakonzekera nkhondo so ku Malawi sigwira ndeti menyana ati chapana koma sigwira mwana mizana mwakagula sound system mwakagula makapeti mwakagula zambiri zokonzekera kulumbirisa Amalawi ndifuna ndikuze anthuwa anamizana kunena kuti tikangoponya mavoti pa 16 mama wa pa 17 angolengeza nthawi yomweyo ndikulumumbirisa cholinga apeze chitetezo imene sigwira Malawi tundi azaya aka Malawi ngati ku Mozambiki analephera kuimenya nkhondo yonena kuti uyu ndiye takanika ku Malawi tu sitikulola Lazarus Chakwera sitikulola ndi akhale tu president munthu wina wake kumosati Lazarus Chakwera waononga ziko Amalawi akulira anthu amaja anyika anthu amaja achiteze kumango ayang'ana lero akwana mizanthu ndasisa mtengo wa fertilizer lero akubwera kunena kuti fertilizer amene tizamba kumugulisa chisankho tikaponye akudikira cha awine azakwezeso mitengo ndipo sound system imene iyi ndi chatimati JBL RA spelling yake ARRAY JBL Array ARAY kugula kukonzekera akuti bambwanga akawina
sound system imene tukagwirisa ntchito amalawi tikuponyerani muione sound system imene ikuonekera pamtengo wa 500,000 rands system imene agula Nick Chakwera pomaliza program yanga ya Nkhanga Zaona. Ndafuna ndikuziwiseni amalawi kunena kuti chipani cha MCP chapanika kati neno kuti chapanidwa mabatire kachapanidwa kuchiseko koma chipani ichi chapanika. Ndikuyankhula pano aika mashini osiyanasiyana muchire amene akonzekera kunena kuti akhale akugwira ntchito pogwisa ntchito network pobera chisankho. Mashina amenewa ena mwayo ali kulichenza aika muchire, ena mwayo ali kuchikwawa ali muchire, ena ali kunsanje ali muchire, ena ali kumulanje, ena ali kupalombe. Nde kunene kutero tauza chinyamata tufuna taalozere chire ilo pamtengowo pamangidwe chakuti tengani petulo chiyaseni chimenecho. Ngati lili bomba kuli bwino bombalo litani kodi liphulike tonse tiruze tikutero tu pari Limpopo FM weka ukalowa mubokosimo ukavotere muntu amene ukunsaka kupempha kwa inu kuti munikhululukire kuti izi ni nkhondo zomwe ndili kumenyerani komanso mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakubwerekani okudilitsani ma filling station. Kafereza otsika ndengo MCP sinalonjeze. Ndinga kulioni. Yes. MCP sinalonjeze kwa federeza wa 4,950 waja. MCP never promised that. Tumba la 50 kilogramu licha 4,000 enkantu basi. Tina leo zamba mamika farm. Lea tulena panoba. Tini mamika farmers. Alima ngono oposa 800. Mameka farmers alima ngono. Ndikabende kuseka kuti wina nkati tapanga mameka farm ngono ambiri. I don't know how a mega farm can be ngono. Tini mameka farmers alima ngono oposa 800. Mameka farmers alima ngono. Kuisa nomene ndwaza ka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kena ko wina so akhale president zaka 5. Ndiyo tikakafika kumeneko abangadala zakuba mapresident wonse aika papepa limodzi ndiyo malo chongera kapena otindira ndiangono kwambiri tukwirizana cholinga ndichoti mukakachonga mchongi uchautsika kundaso kwa mapresident ena cholinga ndichoti mukakatinda ndito uchautsika pita kwa anthu ena anene kuti ntchwenecho tisachiwerenga tukwirizana eti ndiyo tikakafika amene timachonga tikachonge mbokosi muchakuti chani mbokosi muchakuti chani koma chochongacho chisakatuluke mbokosi tipipiweye komanso tinda tikakafika amene timatinda kinki chosaika yambirimbiri kuti ikatayikire tikangoti mbokosi muchachani mbokosi muchachani tikaonetsetsa chichakakunde kwina kucha tukwirizana eti kuti izi ni nkhondo zomwe ndili kumenyerani komanso mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakubwerekani okudilitsani ma filling station. So pari Limpopo FM tisiyane pomwepo mnali ndine comrade Ntanyo wa chigawo cha kumadzulo Malawi. Tisakapange mistake mukakangona paero musikanguziwa zonoti ndi MCP mukakangona pa PDP musikanguziwa kuti MCP mukakangona UTM mukangoziwa zonena kuti pamenepa ndi MCP. Amalawi ngati tikufuna kunena kuti zinthu zisinthe ndi Peter Mutharika ndi Mai Joyce Banda nda amene akonzeka kuti akapulumuse dziko. Munali ndine chigawo cha kumadzulo comrade Ntanyo pa Limpopo FM. Ambuye akudaliseni ndi makukonda nonse usiku wabwino. Osakavotera chibale kapena mtundu kapena chipembezo zatikanika.